Assalamu alaikum. Ó bazi ól, duñitte duñitte foóñsi giyé añára hodu bagan, momikká zeddúr dahár dóri de hodu bagan. Yián de fanor boro. Ikká hodu bagan, iín ó hodu bagan. Toh bagan ehón endilla ói giyé diriya. Bazi ókkol, e kemfor maincóre besi besi lud tiañ hamai diye zibon bór, bosór tiañ. Uggúa hodúr aga 30 tiañ dóri kini háiye, ehón 10 tiañ solor falla. Ei guñça hodú bagan yián. Ui, hoçé bútore sol son baga uredde iyót. Eçé ciyal tiyal nái falla gorí. Eçé baga uredde dahá zar. Sol dúa dahá zar. Eilde beggúla. Manúic turis goitté cóorot zane, cóore bondorot zane, añí turis goitté murát aiyí de. Añáttu murát turis gorá bicí bála lage. Bicí gom lage. Murár view ín keéngorí cóore bondorot faibo. Sol, sol, sol. Ibá guñça hodú bagan. Zeddúr dahá zar eddúr hodú bagan. Momikká zeddúr dahá zar eddúr hodú bagan. San hodú. Endilla uggúa hodúr agare, endilla uggúa hodúr agare 30 tiañ dóri kini kini háiye de añára macánik age. Yá uggúa aga 10 tiañ ehóno. Ehóno 10 tiañ asé. Beggún tiañ ar inot. Ín ze ín dahó beggún tiañ fori táikke diya. Oboicco bec tiañ hamai há félaiye. Ehón zotton nogorér inore. Burá ói giyé hísabe. Esan guñça hodú bagan. Okul bagan, óri bagan falla no? Yián ó hodú. Yián ó hodú? Ibá burá ói giyói bagan. Guñça. Ibá aijjó hoicca bagan. Ibáttu aijjó tiañ hamar deriya. Ibá aijjó hoicca bagan. Bout dure foijjonto asé. Ibáttu aga ehóno beser. Añáttu foicá ni furi zargói, hári nofaribó ar, zagói foribó. Eddúr dúmori nohári. Añára hodú baganor mazot mazot añári di. Ó bazi re. Kintu etó etó hodú bagan ín kemfo aiyónor zoriya. Kemfor maincóre hábar deriya, noóile ehón ín eddúr háibolla eddúr manúic ehón eçé no accíl. Kintu aga aijjó loi farer, ibá aijjó taza asé bagan. Motamuti taza asé. Aijjó aga sótes asé. Zaiyum bazi ókkol, bol forer mottú. Añitte añitte, eçé bañçiya baziba, horom mazé bañçiya asé. Mottú añitte añitte bol forer. Ín ki fan accá goríbolla giya goijjó de no? Fan accá goríbolla fuana soi félai de zagare só. Bangladecor zominot zira nái. Añára eçé ekkún háile ekkún zagaye zira. Eçé zagat zira nái. Dán haçi félaiye kéti, kéti haçi félaiye ar dhoilla kéti. Ibá haçi félaiye amattú dán. Ziran sára ísan hodú bagan. Sarimikká sarimikká eçé furaiya bazi ókkol, añáttu matito mone hoódde háli. Video bicí goijjí aijja. Daba channel ola goijjí bicí. Baade onorár Rohingya view ola goijjí hoggúa. Añitte añitte bol foijjé, matito mone hoór moris gas, moris lagadde. Moris lagadde. Moris kéti. Eda hodú bagan. Ei lait kutkuri fadura fugol tara hoi. Guna inot golile. Ei lait kutkuri fadura fugol larai. Ebe gula kétilla nal gori félai diya. Ede ei lait kutkuri fadura fugol larai bútore goli giyé tara. Ya goru zari giyé de. Mummikká Nur Alom báiyor matár uzu uzu giya dahá zadde. Ail dahá zadde, ibá óilde tula bagan. Aile aile kemfor tula bagan. Dure. Mottú kor gúm zani aizar goi. Ga óran ói giyé de. Ó Allah, Bormát zai na, bosór anik duk óiye mage. Te aste aste adot ói zaibe. Yar mazé uggúa guramikká hodú bagan dahá za. Ena guramikká gorí goijjé de eriya. Gorib manúic óibo, ítarar mazé dhor gorí gorí no fare de. Ene gura gorí goijjé de. Dana kinibálla thiañ no accíl de óibo. Noóile zagar obab accíl de óibo. Ene gura gorí goijjé de. Muúmikká hala ói dahá zadde. Dahá no zatto hala ói táikke dé. Bormár hala faár zibá asé, íba dahá zar entú tái. Bormár hala faár Mondhúr, e uzu uzu óilde Ngáncong. Ngáncong, Borgo Zibil, Cóñço Zibil, tarfor óilde arekkán ki hoó de yían doriyar loi bazaiyóre, yían ekkán ki farang buli hoó yá. Mumike fán boro. Íba niya? Zolfai dóre né? Zolfai fata dóre falla. Aññí hát tabis uggúa át gorí liyí, feñça faiyí dé. Murá bútot tabis uggúa faiyí, Allafu marka. Onoráre maná gorí nái, Allafu marka tabis honíkka bebohár no goríban. Te kiyólla hoódde óile Allafu yían ekkán Allar gunbasok nam. Toóu e nammánor beizzoti ó. Yá kúl ibá háttú fori giyé né félai diyé honíbari rastar mazé. Ekkán ólla añár théng foittó añár sók foijjé né, aññí áte feñçai félai dé. Tabis ólla no, Allafu yíanoré, yíanor izzot rokká goríbolla, yían basaibólla feñçai félai dé. Hétolla tabis dua bebohár gorá foredde óile Allafu marka kúl oboicco bebohár no goríban. Ó, bái ókkol. Tula bagan bái né? Náki ibá bái? Añára tóri. Rasta bana foribó de no faile. Ó, video lamba ói zargói, video stop gorí. Añára górot zaigói de. Añáttu mati toiyó mone no hoór. E soón. Nappul gas, nappul gas, aññí video banai de nappul gas inu bagana. Ekkán bosór tía háile fúrai no faribá. Eçé borhoñçi sói kéti goijjíl. Borhoñçi sói aijjó dahá zar, ekkán diyan, ekkán diyan. Behañsura ar yá dhana musara. Bezattona háraf ói zargói deri kéti. Bain kéti. Moris óibo toó eçé. Fanílla muckil óibo deri. Ei ze moris gas lagaiyé eçé. Video lamba ói zargói. Video like gorí diyo, onoráttu endilla endilla zinis saité gom lage dé óile, kúci lage dé óile, feelings aiyé dé óile. So, mumikká video banaité añáttu gom lage fán, aññí yó buzí fari fán, maincé añár video sar, endilla video maincóttu gom lager, bála lager. Fanir kuwa ya. Fanir kuwa re beggún de hormuwak. Ibáttu tuli tuli giya ma fani de deriya no. Kusthokathínno. Toh. Orol fata. Ó mare, orol fata añára tuwai de fai mosjid zagói dawai banaibolla. Gas ibá monot raká foribó. Ar din orol fata lailé yó dai giyé fariben. Toh onorá yó support goillé aññí onorálla video endilla cúndor cúndor video ókkol banaiyum. Onoráttu saiyóre decór monot uçé fán. Next video foijjonto wait goron. Video share gorí diben. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.